On the cap go bhfuil an chéadh an tríomh a fréamid rééis na suide céimar chuir fan chéad rialtas an na chéile. Ach an níos de cúpla ábhar caiinte eile sínam go fiú díro isteachara na pobl bhreithe das báide. Na pobl bhreithe na TG car agus an difriocht na pobl bhreithe sin agus í tarda bhí ar na bhótáile a faoi ar a hir. Ach go háirithe pobl bhreith ar bhótáile na híine fáil siúd go díocht treéis na bhótáile an híine agus an difriocht agus na lachtan na bhí ar a pobl bhreith sin. Chomáile sin beit tá go bhíon aráig Seán Teigling faoi ghailgeoirí daoine le gailge sa dáil teachtadála sa dáil nó aireacht na gailteachta rud bhfuil spéis ar lethe éimean ar lethe an nói. Agus beidir price an chomhlíaltas fesin an price a íochfar agus an price a ghearfar nó íorfar agus cibé duine bheits i deanta ina gail agus íana fáil má ghlachamú leis go bhí trúda bheits among rialtas nó cinsar price bheith polisú de bheits a gceist. Ach fáilte roimhar iste aine cíar an Seán Teigling gaiire bhí agus éimean ó críomh. Tusamid ar nó leis an céhheits am an rialtas nó. Bhfuil si mar fád a ghlachan leis gur fine gail agus síana fáil ar chuma éigen a bheits am an rialtas agus nach chuléon agus faoi agus nach bhfuil saprónis a céhheits in na deanta nó a taú leo. Well, cinse tá mis a ghlachan leis go mar sin a bhés sé mar an taon rogha eile nó chuileganna eile atá tafa chun na dála a bheith le chéile. Mar sin an taon rogha eile atá an dá ríide. Mar tá sé ráta hana héin ag bíon na fáil agus ag sin na gail nach lárá si dé sin féin. Dá brí sin tá sin féin chun leabhar leis an ete lé nó ete bog lé an tééis sin údus mu den nuachtaró agus ní bheith apú a teasta hé séán apú. Dá brí sin taithn siad dá meach siad san le bhfuil a rialtas taithn siad chuileganna eile atá tapa chun na dála a thuair ló. Well, beg chance go darlo sin. An Teigling éimean ó siú ghlacha leis go féidir tal sláán íonna go fianna fáil sin na gail ar choméid gan a bheits an rialtas. Seán Teigling. Se fena géan tuile sin nílachsáis choir géal stocha a gceist leis sin go deile tuigim méidir go gafar íarachtaíanamh ó heh an déon leis agus mar sin agus leis an com a chuir an scéal go raibh tú géisteach le de chuid bhótóirí agus mar sin ach ag ná chéanna dearhann fianna fáil agus fianna géal agus dearhann chomá go le chuma ar an scéal fé láthair gur neis gláig go bheith a gceist seach go spéidir cártaí eile. Éimean? Well, branamid a mathematic tá 8 sé ag fianna fáil agus ag fianna gail le chéile. Céanann si sin gúil 8 nach bhfuil leis dá fáirtaí sin. Bhainás sin aontu. Bhainás sin Independent Ireland. Agus tá tú síos an sin sílam chuaigh cericín ag Independent Ireland agus péire ag aontu bóta tú síos 8 game over. Mar níl an etí slé agus le héadí Catherine Connolly agus í trúd ar fád a ghail le Independent Ireland nó aontu darlamsa. Bhfuil tá chasa éimean agus gachtain bhfuil si bh ghlacha leis mar sin na chomáine sin gur ar chocrú leis na neamhsnáid nó leis na meanfáirte ar choméigen a bhhanófar nó thurfar rachan rialtas nó man éibre agus gur féidir ghlacha leis nach mé na déimlathe sóisialta agus námlacht éibre ar chúisní tá réanta siar fé amse agus aine an daoine cáhhaine snapáirtithe sin a bheithrá gur bhhaile bheith an rialtas ach gur bhéh suprú dhéana siad san fannacht a riomh reasúda. Well, gur méid trí mar eise. Treidim hí ó méad atá a cluisteil. Nachmeacht na déanlaithe sóisialta sásta gan isteach gan an páirtlacht éibre agus vice versa. Fiche dó go úlacha bheach an rialtas tuairt Européin ó thaobh aireachtaí a thuairteach. Gas i cuimrú na háin dhéag for an pár na glasaí tí aireacht tíntrach. So,
siartan na gíri cúilgeir sintrach nó ceir sintrach ar leid seans cúicín as cúicín déag mar sin go bunrachtúla tá an gaiir sintracha. Fuair na glasí go má tuach an eile bar do réaltas rud nach daine nó ru trofaí éidirtá barlamsa líon na néirí a bhéadú fe mucata faoi, but ní mar sin atá sé agus is cosam nach goid fatí sa réaltas sé gaiile os scóir a fphobal rá testing to aireachtaí mar tar scéal bhád níos castan is rábhíd sa fi ceir le heis mar a bhí sin néadh sicha seacht a beag sin mar atá sé ceapmhéin gomach price a bhád ruúór go níl as a ggóréalta sin. Ná an aibbetáin chun go dá cheanra ar na báirte go chuile thiochan a thugann tú wet tá tú i méadú an cantar tá tú chur Coolly. daoine ar fad agus sin chorhaine a tásúla bheith na néire nó na néire stáid nó na mar chaile go fé. Yeah, good deal. Would you an skate mar nach fiú bheith cantar seo? Well, annoy tá próses agus lamhí si próses áirithe. An chéadú de Harlos ná na cruinithe Party Parliament in Tafton seo agus caafar ligandó sin a bhfuil rá ar nói. As bheith fan inúharm muna meach glíhannaí gohan na tarlú sa cúlra le daoine áirithe. Híá má hosín tú breanú ar na neamhsplái. Tá go tá sé cloiste agin thar deir seachtainna ó leithidí ceannaí ngáileh heith céir de bheitcha tastal bha héim. Bheith sé cant faoi buíomród an íhir agus faoi lúntas de chuúramóí a gan bheith gan in bheasúnú bheith dhéanaar cén income bheith hacuúgus mar sin de. Is cosúil go meach nó dílis brasásta go bhfuil sé fannacht ar léoch go hain. Agus go meach sé sin na cant faoi cuarmhóthir na Gaillimhe. Marion Harkin ráte í a réir agus í átá go meach gur bin an fág an neacha sí chun tosaí. Bheith Michael Lowry brasásta. Is ceist tévéid coppa duine eile an dúrfar mar hampa na Healy Rays ar board. Chunnig mudé sin hana leis an ahar agus bhfuil is agat nírá siad an an socrú seasta dhéanamh leis. Bhí sé de hir ag glad rud a cinteile agus rud a cinteile agus is goibn lumsa bheith sa dáil agus bheith bhóta le párlú agus bheith an bhóta chuir siar beganín mar go mbeadh Jackie istíthe cúil a lora rud a cinteile de chiaí. Agus ar an gúis sin déan go méid siad nervbísa faoin bheirt sin a thuirte seach ach tá leithidí Verona Murphy mar hampla détadí si tá sé. Bíon muidir cant fao daoine a bheith ón Jean Pool agus tá lán acu seo a tháinig an dá fáirtí sin bella chuáin nó bella feile nó na chórannim nó cháin nó cépi céir de héin. Tá bat ar mór na reis mar hampla. Agus bhí sé sin istí hena leis an grúpa sé. Agus neus beach eile as le líon nach bhhain fantar go dtí seo ó cuasaí réaltaiste mar bhainna ceúach takeíoh beidir barí híanahan neus beach a chuisna le bia. Bhíon me bra leis. Tá sé ar liste na réalgóirí éman péisce le barí híanahan tá gailge chun mé caint le radio na Gaelta de díreach ar tácha. Seagadh. Tá sé roiam gur sé oscailte dúirte do chaintena má taon í gurí lácha dína fáin. Chuní ar éime. Ja, cean rudaí a hála i ngáhíle sa séideach sus go bhíle agus a fiche. Ná gur a grúpa násplácha ach bhí grúpa cóhéanta náspá agus bhí sílam cháireacht agus bhí cháireacht stáiteachú agus daimlir siad mar grúpa. Sinna bhí an agus tá san gur tú capú góras bhí sá flóchalú a chaú go fód an tamar fá. So déach an rialtas nó an dáfartí bór a chuile agnatíine sin rá an bhhaine sin grúpa ceart má thugann si ceann gomáine sin tíidir go rialtas. Gláró mé. Deir beidir le a chad pas déman nach le le cúig bliana luas. Bhí grúpa acu Fitzpatrick, Grealish, Canny, Lowry,
mar sin de nach fótáilech in ar réaltas teist aigeis I teúr nuas an réaltas. Dúr nuas an réaltas. Agus détíí an ar meach sin. Cheaping héin go bhfuil seans má go tá sé deagri atra héin, Tá mar in hácan an ir luí sin, go joki ar I géad réiteach sé sin go méhí sásta ar do bhóthút, agus ar stáit nó go thuút, grúpa be thuirtasteach agus bheith fear seangalte síos. Nis nuair dearn tú grúpa beag tá mar is óáid a cead seachta cethir síán sa báil nó 8 sé finna béal agus ag fianna fáil. Cé bheith duine heastóch in grúpa dá lehéid chun seans mla thuirt am réaltas nó a bheith buan agus slán sáhainte ar fe chuí bhíanana. Well, an ruthertá do mag seisirat, séir agus 8 sé is céad sa dó braintse cedí ansta ní cean códa a bhútá ar an nachhfuil. Céad sa dó ach má hén tosta so séir, ten siot sa síos go gachta dó, ní céad sa Níchadó. Agus an sin tean tríhheile síos go 8 dó. Now mar bhfuil te ná rialtas a bhhanú le sin is iad ceangailta síos go chair. Doch tepi dá. Now, caiite cuimrú, is bartí a hánig níos leis rud seo nar thóg sé teach na glasí, go ha mór a chréisiúnta mór a bheith, agus bhíomh sin daimnig réalta sí le grúpa beag náspáig an irid sin thuirtóg. Now, luamh Jackie Healy Ray, bítar a rá go bhór sé an túfas. Is dóilm go bhór sé nád heads up ar rudí bhí go letága bhfuil éonchaí in bhaidcant a began í bhíh an an. Na bhór de cholachtí sa John O'Donoghue is cosúil. Well, beidir é ach, dus Tuairimi méideo. Bhí sé mar mar ara groithí pobl tú in scoilta a bheithanama. Agus caiite cuimrú gur a go leor dronta sí beag le tuairta má hamsa I Barba Tuairche agus farbar do Gaeltacht agus Gaeltacht tréisiúnta téigrethe na cháid cheantas. Dhá rud a dtíir sí ar a míríal. Bórá sin chéad ceann. Thra seam agus má bhí éana go Jackie Healy shared the Deutschland. Man, I'll never ask you another thing if you didn't want local road. So, hug me bohorho. Ní chéad de le harta blian na níos sin, hánig íirta sa bóirí ásin, an ní rud mór é go bhí na bóirí sin na déanna rechaí. Agus hánig an rud a straach a géirí an bóhráise. Chonig bis sin eitir, agus chasmi le Jackie, stort me Jackie, tá san go dearmad mór a bhí an seo, magafuí. Tá san go dearmad mór a bhí an seo. Because gealta nach níanacht, a fíochtú rutta be eile I díafar. Dor me agus ní mé buile le a chorbe tig mo chuig sláin rudi seo rí. Hey, man, you just give me another one. Ach ní éis sin nóra, et mit a sé, grá sé géirí túpas. An ágil dé a chuile. Agus déir an beidir gur bin a chúspéidir ná raíoch muintir Healy Ray is teach bin dína rá go méidir go simachá be taú leis an réaltas ach stáilm bhfuil a tata níos fearr fós ó hin an mhuiamh as rudaí a gháil agus mar sin nach gádó le ceangail le réaltas agus gur féad le beidir an dárá go restan sa bh chunta arm dar réidir sem taú le réaltas. Ní Jackie Healy Ray atá a daile leis an isis, agus cean go digní smáí sa dáil a Michael Healy Ray. Michael Healy Ray gan éana agus caihirdach an éasachach a chrunnithe mar hamsa. Ach nach éman agus áine meach sibse chu cínta faoi neamhtheil na Healy Rays. Well, sílam go méidir goil ólas níos fearr ag éman nach rú mar go sé sa dáil in éidirló agus ghlacum go thomláin leis gur béidirna go na daoine is meabhlaí sa dáil I Michael Healy Ray. Cum cén gachi déir éon tá sé meabhlachtaí hínta go léir. Ní béiste có héiscuí an írí seo mar tá bhhad níos mó cúlvinseoirí ag Michael Ó Martin de cuineáil sásta. Agus sin an áte bhecim se deacrach le bheith a túirteach airachtaí nó airachtaí sóisiireachta. Ní bheith sé béidir cho holc dá méidí sásta le caitheirlachtaí nó rud a cinint gon cheannáil sin. Tá bhhad níos mó ag mí an
Really saw na mar diega an cwb limpad ar y pawb limo hyn baby gen o'r he. Agus be ni smó ebril in ni chin o chwyniol bord agus y chwyniol sosta. Ni be an jacro kema ag fin y gweil baby ken soplu a ympus sydd le kena mar ni hybrogwy kema ag Simon Harris. Inus couldn't say in the world bhfuil na hibrechaí atá acu. Gréis an cinál feachta sa bhí acu agus an líon mór a has ar lecí roiig táhacha. Is agus tá a lán acu sin óg agus béthir i géirí mátaíanna ach béthir níos béidir béideis i do chuneáil ciún ar fe blian na hó sula dosa siad a chur na gasí. Ní bheith siad a súil le postbar ar stát cé lá. Brother Wine, the hinning chest of I saw Arab Chucky Linkinnery le Pakasta. So ever good old turmid squire, no Arawine no higher as squire start. Well, I will Shasabach. That's Shaswa. But this Ghanaian row hortop, I give the Glacalic in the Julto Gushin. Now, in Julto Gushin now, go a rashing that then lie. Social agus go a rash ag Martin of table. Agus price what is more Eek, right? So there lumps chance nach Jorfer, my hate to go for the shit. Nach Jorfer more raw, either just ruddy big hort, agus gan they could think what or hockru. No, better in these small host. Now, Rod Knockwell is saying here, cave aids, gun the cool vinci, Mountain Toss a Cheshire, if round a Cheshire mar Igor. Cave a chug shoes of exhausted a cair up because quite did not will at it well. As cave a beak when a natty no the natty start. Getting him go up Sean Kenny, give her ben at a start, getting him up boxer because we'd around hammer. Your grelly chance come up sauce to let you start to school. Need a sam, Marcin Viega Rium is maybe Shekamahe, realtors and the realtors, right? Yeah, August Lowry, Maricade, like I during Kyle Custer Bader few. They could go up marketing session, Kyle customer to Antwerp session freshen. They kind to faster the crin her father's martin there. So, Gadiga Machesat, because in play Delta, the Machesat, Kilbe Tarish with a Haha Hort, Lenny D on the sauce. Braham, like Cheshire, Oily Kale, Lloyd or Shasable. Because I have rudder in the whole world, these more like Harry Christian. On major tarot agi ar fat. Ní bheith rialtas agan faoi nólaigh an é. Ó ní bheith. Ní bheith. Carfiro, lacha bhid ar ag na pobl breithe seán mar tá go háirithe an camera rinne ar líne along the boat. Number one, dit geweest. Dit het via de filings vind ik wel tackle in de kele so daar. Dus maar hassen naast wel gewoon nog gewoon sheer nummer van tijd zal realties. Wat protection deelte. Agus in Chin, go agus marjan ticht jonne. Agus weer te schaldig maar hige te mee. Ja. Ik heb een is regen. Right, na pobl breithe. Sochar dasach báid fao na pobl breithe rinne TG Cahard agus a fléimmuid an seo le cúpla seach den nuas. Agus an difriocht, ní sé lán chorm compráid omláin dhéanana idir toirí na pobl breithe agus toirí na bhótáil agus the animation ach cúpla difriocht siad a bhí santasach. An ceanna rinneú i géirí a thug a chuir Billy O'Shea a bhain na gael sa tríoáit agus ní ar táhaid. Agus a chur pa daily ó hin féin sa 16 agus a rís tábhesin bhí se sa dar a háit ar an na bhótaí céadrá. I muo pobl bheith TG Cahar chuir se Paul Lawless ó éamtú sa 16 agus ar nói. Rudda agus ganach a 16 géad agaid I pobl bheith TG Cahar agus a dúid a glacha leis go raibh nach raige dar iad a cléalhans. Ar a bhéid agus ar nói tábhaid. Ach beidir an ceanna simúla ná an ceanna rinneú in úna gáil go bunasach bhí an pobl bre réasúilta crín choiríomh fan seo an siúil agus a thug le fis bhí mar fúm an fléimar an seo gur finna léile dribláid agus bhí agus go ddíidir. Ach an gáile hir beidir an ceanna simúla mar gur haspáin an pobl bheith sin ar an gáile hir gra John Conley ó dhéanana fráid
é driblóid agus é bhád sios is gan an seachtain géadhaige agus ceir na hána tá bhí sin dar háte a ggéh snabó an céadrá agus tá sin tafa or heachta dála. Or sin bhléar de rá é faoi na poblbhreithena sin fiúntas na poblbhreithena sin agus an difricht idir na torfaí sa poblbhreith agus an tora ar déile hir. Well, dúirt muid ag an am go rá deacracht ló sa bhéid just go rá an sampla beag agus tá mé árá sin fós mar tá sé deachar é dhéanamh le cúcéad. Ach an ceala géirí rinneú sin an taftan Jerry. Agus becheart gomeach sé sin níos crinne, mar de réir mar hí pagan tún níos goide gon goláán a bhótáil. Becheart gomeach na poblbhreithena níos crinne. Agus nírá a gás fíorí. A gás feile rinneú sin réasúnta lua san bheachtas. Hálainte gur spreag sé sin coshaintear ina fáil agus gonneacha siad amach a bhótáil go John Connolly dá bhár. In san dáchás eile muo mar a deirtú bhí an rud fé láil nus híl mise go rá seans ag lálas a níor léirí na figúrí é sin. Dá mar rud éad nachrá Patsy O'Brien san nóméad. Sílam go meach an tríú síocháin ag fin a géir agus nachmeach sé ag lálas. Ach sin mar sé an lá, you know? Éman? Well, mad le muo Cat cuimre gur chuide go dhéis go drío moráid cheantar sus go dé táchain. As gur chudháó i moráid cheantar bhí ban róbagus réal agus na hartfa sin ar fóte. Bhí flaming gas in éis go a chundaíonn sin gon tácheantar chlár an bhuiis. Cágan rud a bhí spéisiú ná go ruircéim í rain lomsa. Go rá lálas a feachtaíoch go láidir an scuir tréan is bí fear amachchóil dúirte. A de sin an cóir áitiúil fianna fáid go fear a cáir a tal agus atá sachláidir a hé. So bhí an feinnig sin ná. Is léir ná éidir le lísa eichangar cearttaí an leis boba. So hepirí sé. Rinne muint an túscad an íirecht an trío síoch an áil agus viidir sá. Ring. Angáil. Maide le gáile. A géadar síos bhí sé luas a bheachtas. Tá mar a dúirt aine darumsa tá an brodseo faoi plus or minus X%. Mí chuirí rás ceann cúicéad duna. Ní léon abras faoi a chirit den dhéana rud ceann a fiú leis an sampla ceanna níos go an tóchan go a freigra. Now, an léomh bhí amsa ná gur a dúchla an roing go rom an fé trífáin géad a fudmid a tóchan ribe sin. Tití go súntas ach do bharnach ra mis arás. Agus bhí an ghlachan sin. Chomáile sin spreag sin muid, ní léon abras faoi agus tá mis an rá mar bhí na gofail leis a bheachtas chuile ile lá. Spreag sin muid le daile le rion feigilí a bhí sa ici ar a tála. Ceann amháin gur a go leor an choshuaite, búra faoi leanúnachas na seirbhíse bhí mise a chur a fáid. Bhí ifig dá ceantar an láidir amsa a bhí freistal thcín ar a bobbal. Ní bhhain miseach an néidirna bhí am bhí tá. Agus thugmid le fis go láidir go mach leanúnachasán agus le coppla lá nuas tá muid obair déine sin í cinú. Ná, na pása bhí ceartag fan géad aine ar i géad chuntas an sin. Ochtaíoch fan géad a formmuid. So détarrá go ráfachtas fíorláidir éin a géidir ar seasamh a chláánú agus an neartú a sin, agus réib John Connolly fachta gun Scott, agus dair inis cuidhúir daoine á áid a hir, ag dearan lé bí a caiintear man sóisialta, bí a caiintear do ráras, mar a mai Teagháil. Hear a tála, goháid go háid, i fachtasíochtta do hán, go príomhhaide agus ag mid sé, den dearmad ir I dáchan na héide. Ná, ar is a bhd déirí ná. Nuair atóid go bhfuil sin, bhí an feibleachta tucha go chráinne seoia.
Chuile áit go chuhhain a caiint a chráinna seoia, de mug an dáid ceantar híle nach rá a cíar thar a bhhaine. Chuile bhhaine chu ceistar an fi chráinna seoia. Agus mar sin, bhí an figur sin ísisiil go luas a bheachtas go chráinna seoia. Hanna hé, agus rá me se go sé teachta nuas seachas a go túas. As rahaid sin ar talla, chuimsí éagsúla ar fad, nach rá éon lucht pásanta éidir siút fú ach díireach nach rá an ceanga leis a bobbal le cúigna deimlí an luas ó lá go lá. Bhrá mé ag an am sin, Grán seanta Canadaí, má bhí sé ag 16 géad, bhí sé níos mar umthal chaidíras go mortas le haid bes chun tosa ó bhí anna fáile. Le meach sé 3 géad nach domarcha tabairstú ceanta. Gan as na dtíón de mó caiid go haban bhí credibility aige agus thóg sé go fíráidir sin bhaid sin go dear an nachtaigh. So bhí antionachar ag an bheachtas a bhíige sin airó ní ddíar a choráte mí ceart. Agus chuidí poblbhre TG cethir leis. Nis tí léon áras ar an faoi iltas na poblbhre na seo. Ach má lachmuid leis, rud a intach sé gur straga dúirtú thug sé seo de dhéana fáil agus lochstopireach de John Comley náid a hí go háide. Ach má lachmuid leis, gur bé an rud is fearr a chuideoch le a achtas má ar a th tocha go spáin fi go sidir go tosa I dribbloid. Agus simar a hála. Nis bhfuil é áras ar airnaíon túdan agé faoi gur a chóir gombeach an fiú poblbhre mar seo a dhéanana hála go goidíonn sin le iarthairí tá dribbloid agus goir siad nach goidíonn siad a léchar daríir le daoine a hagtar le fés atá sláán mar gúte le bar an lista sa poblbhre. Well, cinse léirí bheith sin a mó a gás Alan Dillon, bhí sé sin ar bhar an liste ag poblbre TG cethir ach nírá sé ar bhar an liste lá na bhótála. As an rud eile a cruthaiamh agus lua éman an sinné an ceangal persanta leis na bhótóirí. Bhí Michael Ring agus dúirt mé seo livan ar ceangan na créiptí seo hána. Bhí sé muth ar son círa ceó agus a cheirid le éman galtanas tucha aige go meach an leanúnachas an sin maidir leis an teirbhí sé chuir sé sin ar fáil in San Paulach. Agus go gníonthach sé monatóracht agus cabhair a chur fáilsaí ar feáh líana le cinú go bhfuil iseicí cé chuí leis an job a bhí arsú le héna dhéanamh. Agus daibbre sé sin agus daibbre sé go maith. Ní léon ahras go bhfuil an cearta géim an freisin go léir nach nearna Lisa Chambers an ceangal sin leis an bobbal. Mar tá go táí hána chair si síáin tháinig si raisiníí seo ní hé nachrá sí le feicáil in san ceir go le blion ó hen bhí si sa seanad, bhí si na ceanara sa seanad, ceanara ag fianna fáil sa seanad. Agus a seaamh gúlan ar gúlan na bhíáil Martin go riomh Da go dibh go rialta agus ní raibre sé. Agus is léir inis go bhfuil obair le déana ag an pártí I gundahío le. Agus ní ddíireach a gundahío ach an na lánátecha le halbhú chun tosaí anas go mé daoine ag tíocht a níos a mé simach go héin agus gan a bheith tarns daoine isteach an daobh mo. Sílam gur bin an cecht faoin gan na géirí. Tugu isteach fear ní léon rud ceir leis an bhear bocht ach tás agad ar felladór agus ach sin an chála bhíar ní ra éonhaint aige leis an bolatíocht agus chula mé seán Kelly a ráide dóní agus néirlínear arnadí nach neachain na cólóirí chunde amach ag feachtasíocht dó mar gorás olcarú gur curú isteach an sin chorbiché agus gorá chuide acu héin ar heasú a thugáil a rá. Agus céimhathe bheith chorálc ar na daoine a bechearta ben muthe canvasáil. Sa rachfuid ag antaigh go túla me go fi seo. Stocha bhí poblbhre bháin an ceann dearnach ar fáidir rénach ní ceann ní gint na bhátáach an ceann dearnach an láirih stáil an bhí an business post agus bhí copta rudan an spanna bhí simúl bhí mar téráint rudí an poblbhre sin sa agus ceann chun ná go raibh tit an bhór ar bhóta hí na géile go go mún agus go raibh bhardú ag connacht ála agus i go go mún ar bhóta
hin féin sa cúpla lá dearnach agus béidir gur léir sé sin bhí mar rá gnám gomach lá maith ag mar réad fearil agus go méidir gomach dro lá ag bilí ó sé. So bíon rudí seo ceartach fé mar tárá sé gáin agus éman san dá thiúir den lá mór é sé is ceirte bhín siúd agus is dócha gur bíon an fá bhfuil an chuid caiinte dionanta féin bobbal bhre íorbótála mar duine sé sin in iad na bhótála so go ceart gomach an ceann san níos crinne fóí as berléhain á raibh. Harla chuir a lá is lei sin bobbal bhre a chuir daoine a mú iad a híine mar a haspáint go meach sin féin an tosaí ar na bear na príomhfáte rud agus bhí se fan Jerry agus is a bháir te gáí ar a fáil go bhar siad san Jerry agus an 9 fuúmar soldan bhí se an cín faoi ar na bhótála. Mar sin am tá cúfála éad so tucha acra leis an butún seo. Ach tá cean na mór le freigart ag lech na bobbal sin bahuiig. Tá agus i bíon muidir bísigh fannach leis sin bobbal bre áirithe sin mar sin an tugan muid nó hímuid go dúireach sé pictiúr réúnta crinúing faoi cechuí me rudaí agus mud ag tasnú am códaige an lána dhé. Agus a bhhailarte bhí fíor. Inis bhí daoine a bhíon na fáil ag rá éidirníthe gur dóid nachrá sé ceart. Agus iad rá nachrá siad ceart an cean ribhe a chéidir. Agus is cinse go rá sé a bhád tíbe mu gon íon punkar cethir go lábhráil a bhí a gceist dúirt siad. Chuir sé daoine mú nílas agam le bheith fíorneach faoi mar ní lánach picúil agus tá tú a fannach go bheice tú go dtí go bhhecinn tú an chéad chódamh ní féidir ghlacha léongat. Beidir gur chuir sé na meam na mú agus bhfuil ceach le fáil na grinne beidir Sinné áthar ar fad bhí fiúnúir bhí sé a gaiirí níos sa léir go méidir ná raibh sé ceart ó hebh méid bhí atálús na telegs mar sin. Bhí na man fós de saithair ar fad de rá gribh gur lá an a bhaigh sin féin or beléir beidir féhar nóna nach raibh sé chun bheith chomá san dóibh agus an son go hoban de dánig bhí drothach an ceartaigh sin féin ach bhí an 6 scéalaíocht is tócha bhain leis an géadlá bhí ar bunathe ar an bobbal sin agus ar hin féin bheith sa tarnháit agus len sé sin a raig gur feidh tamil is agus níl marrá gur bhéon ólas tíomhar gomsanar a bhí géan den éileach vís tríos tamil vís rálum hén can héamh goil dína fós a caintear ar an lá ag sin féin agus stónam gur buintige sin leis an rud a le go síos leis an bobbal bre agus bhí sé neda sa cheannig dína tóchan íb sin ar feid tamil ar an North dína ha míid fiochan períir sin agus. Is tótha an taig tá agad nuair is muún tú ar an gan áirithe sin the RTE and Irish Times TG Cahar agus Crouch na Trinóide a gceist leis. Agus is tótha go rá díag siad agus gur hastíú a úsáid de bhain teas an sin agus gur bin an fá go rá sé a úsáid luas a lá agus ghlacham le sin ach mar a deirtú dréir mar fuoi an lá a rá agus go háirithe nó nachrá anam na chamóra ar nós Mary Lou MacDonald í héin bhfuil is agad tofa an géad chuntas rud a hála an óhearnach becheart go meach fannic sa bhéid sin do hí. Sílam gur ar bé píras ó dohartaí an tain duine acu ará an cinál sin bhóta aige an írí seo. Tá níor táú me cartí mar hampla a bhí ina stúrthir táchaníachta go dtí an inú pódam díag nó a cin. An ní agus trí a thóir agus leí a dágaid téana amach. go Alan Dillon, I gás Alan Dillon agus an bobbal bre. Ig dacham leis go nearan le Fine Gael cinnig countryas go muo an bhóta scapel níos féidir agus inar rud a dtí me mú I ddíar chonad. Tá amach an tríúír thir níos 5,000 níos airde agus pírstardaí 5,000 níos ísle bach seansa cuair an trío fiochain. Rubháin fin bobbal bre agus capam héin go gahar breanúir seo. Tá a chuoin ar dhéanta pobbal bre agus dionanta sampla gon tálach agus chunta nidir seo isteach na hís na éagsúla. Agus an sin ar an mú sin chun tú dionanta cinnte go lirir seom rá idir féir
idir seo go chuoine ó 8 go hebcin tríochabar agus ó tríocha chuige go 65 soas níis. Eibrin sé sin ceart má bhí an golóir daoine a bhótal ar a lá. A má bhí mar hálan seo an bhótal an ísio. Más rud é go bé an fáhhaine lei seo ná bhótal cuidhá go ísgrúpa áirid mar hamtá daoine óga. Agus tá cinna barú lam go hála ar a ggéidir síos bhí an bhótaíise agus a dar ceist a bíad na daine ógus mú nárbhacht le teasta bailcha fáil a bhhaine a bhóta. Más sean chortóch sé sin féin, bhíoch sé sin, agus leidirch sé fi an a fáil, because is aine tá a léanas bódaine tá bóta ó císeat go cuaig. Agus bhíoch sé sin is scéal. So bheith sé Harbh spéisiúil chuib, goil aráis, agus chuigeart tú i dhéanana ar an líon daoine óga bhí sa sampla agus an sampla agrú agus fechan do bhrád in is ciad an torra. Well, sin teiste chafar a lé agus a bheith idir segus chéadál táchan éire agus mar sin an rud a bheith mis molla a gás go bhór siad amach go mar sinú béach go meach an líon daoine chuirí ceistarb máte nó airí níhétar airó chur an líon daoine chur a céid, a go méid go sin siúí san áidirh nóin a máchan na thuiríób na airí héis dúach ag dean na bhótála bunne ar an líon bhótála measta. Cumhní gur leidíon an céad an bhótáh an báta seo ón tácham deannach tunaló ar an sahar agus líomhar adcin mar héise go an báta sin gur go mear an sahar mar gur thug sé deist an bhn an daine eile an PSO go háirithe fiidirhhaid agus bhótá. Inis a mé fannaí a gaiiles ar an fáil mar de sé na thuirtáils don drama tá réas a baú le sin féin. Ach sin ceist táachróid. Bhfuil ceiste chuirte an taid faoi chaintarí gailge sa dáil nó. Bhfuil cuasaí gal a bheas nó mar a géan an nó an bamis. Ó hebh cétá na íine tá sé mór an mar chéile beidir ábhrí ní siirte mar bhí fethe tá trochané duine tofa go brag le troch goig a deir gohfuil dó an ghail go chun an flattós bhína gine agamach dó an ghail go chu le agla bio dhéanamh leis radio na sin telefís nó dollar fadcréile linan sa agus dhéanamh sa survey an napáta go léir dír rihan páchan agus an son míid ábhríon taide le daine eile le fáil amach sé go chahar a surpéidir le fáil amach an sátíonn siad an critéir sa trochané duine a bhí gon sa deire ach beidir an rud is mó thuirt mis nach do bhéine ná bhfuil daríigh an son ina measc tácht den géadú agus chud bhachad daine atá daine óga sehéad agus daine sehéad gníorfá gohfuile ó héad na lífachta de gohfuile níos lífa ná an díireach glóhan a bheith cad le cúpla foplar á radio agus stoch fé mar dúir go dúir sé sin misneach ag fína fáil atá an céit an smó tro chuig fáin géad ag fína fáil ní hiíorthirí tácht daoine fáil tá gailgecha agus sin féin ar tro a héon fáin géad. Ceantas nó dí simúlas a rudí dhéanamar rihan táchan meas na níorthir na hiorthir pártaí bhí i gceisteinis chuigcéad fédó duine mar sin a bhí an agus bhí gailge ag beidir dóíag fáin géad nó mar sin dus na daine bhí seaamh ach sin maíochan tú ar an mé daine na gailge táach tan tú thuas ag fédó fáin géad sa nadidir bhéach na bhín luchtainna tan gáíochttarrá gur buntáisten dá hangachas goir glóradí ag beidir gur buntáiste nuair tá seaamh i dáchan comá mar tá timppel buinte céad an díomhríochttan sin idir líon na íine na níorthirí raibh gailge agus líon na íine tácht. Éireachs le béalsachta agus an té a cheapfar a mé gailge ag an óici agus a mé sé nó si in ar a rialtas nó an air stát bhfuil sin bhfuil cin nach na bhhail fuin dá lá sin. Well, just gárad an
Vivisin. Brishin she's the dini tiakme. Ar gá acu na daine gofuil a bhechan an agalah agus pubcréil agus mar dé an Gaeilge. Agus na daine a bhechan an ebrú Gaeilge agus a bhechan an ghlacha páirtefach in níos bar bríomhar Gaeilge agus cumáile sin úsáid is Gaeilge go léthúis. Tá mar hampla an dá nuise níos ó mudí agus níos ó carúil. Tá na bhahamar níos ó carúil na lár mé an bhéirne leis riú. An dar a tá cinát spéisiúil mar leis ce seo. Bhí an támáin do mar chanam in Gaeilge go náirófa go míbhantáiste mór bápa bailóide. Tá sé sin mí éis agus tá bhádís mo daoine le henach in Gaeilge go dáha inis. An tí rud a chun cantalarm ná an rudse go bhór éimena chuomh leis ré leis an nó is anam a bhain le bheith bar. Thug mé se cás cuarta, ní maiall manam a bápa bailóide. Thug mé cás cuarta, maidir le chlár na dáhadaí in Gaile. Agus an túdar bhí am leis ná, a gcuí míidir seo dhéanamh, bhí íchuomh, ní chuomh agus óchuomh i ngá áit trí áit omlán difriúil i chlár na dáhadaí agus nar bheith go thart go teach, bhí na choirí ní na cúlainn agus na cuomh agus i darman sin ar fad, nar na mac an numara, bhí ar fad in áitiige éagsúla ar an liste. Mar nach neantar a muffin dua go réir iver tihu. Agus a cás a rinnemuid ná go bhíon sline, préomh an sline, ná choirí nó cuomh nó hebicin rud, agus nach cíalaíonn an ní nó ó ná í ag stardas pósta agus an firin nó buinean. Captain of Kamet up upper lap, but Tom Brewer. When they were just in the World War Maro, Hanya, I was like, Jan, we horsey out of the belt of the. I gas out of the belt of the Bechart Gemach and Hade, Shincherach, Inul Sorelge, agus anon and a chud grahi, no a kuch grahi, a yenif in Welge. Agus ni bech go and shin de era socialach. Will is agat mar déach sí cúdam cinseile chuirt an air a sóisiach an san rinn ba meach an taid. Ní lór go meach siad inúil sa Gaeilge, ba cheart go meach simachú an obair a bhrú a rai. Agus tá hagan unig bhfuil a lán ebde le brú a rai maidir leis an Gaeltacht. Jan Teig? Séastóch más iad fianna fáil bheitgur an stúrs na caiinteanna seo caimid fiachant beidir níos mór an méid tá gealt go san agus ceannas an rudí an príomhrud a gealt go héamh na Gaeilgeas na Gaeilge ná gníon fi an roiin gná i pobl tútha agus Gaeltachta mar bhí éman an gníon fi a sinna a bhanú a chun ceiste bach an son nó cad cíín sé sin amach an roiin sinna mula séin le duine igen sínsreach a plé leis an Gaeilge ó lá a lá ná amach sé stríg faoi air go cuara meile or cumán go mac roiin eile fina ggóram chuma. Nílas gom pe ní leganach leanóid Mátarín greib pobtús Gaeltachta. Tá sé le réún gomach an Gaeltachtas na hiilein chuí néach. Agus a hára go ceantaí túthe an chud is mógan a Gaeltacht in chuhilta. Tá sé anmhór a leile réún gomach an teir a freigra agus grotha pobl. Gur grotha túise. Nar bhí seán bhí omlán na Gaeltachta Gaeilge, bhí omlán Ileán, bhí omlán túthe am agus cumáile sin bhí le go na cuairma pobl agus bhí an leheile móide drogaí ag an air stáit. Sin an sucra bhá leithead ar ís. Tarcanóir tá cíanna sapra mar sin a feice nó an amse cintar fucha dhéanfa. An bhilta seo tamán a bhuíochtíb agus níl dead go hamlan leis an tráis a Tuairimi Toghcha. Bouta canteanú bhile an Sara mé an saptrú críoch nó an omlán bhíasta stenta agus mar a dúirsih in an duine bhfuil leis an teachtan seo nó an teachtan dar gan nó an bhí seo nó an bhríon seo ach teicnúid ach idir seo go sin go maithagaí a fád.